Ba nang ta arlo si sini me kejang lapulo ma nang nangkaiding pita. Sai ingdat dunji pupe, ajatji pupe, pu mat ining siksak et lapulo ke pok ingkrang pu he. Pu masi soi bokji lo, aning vang ta ingdat dam bom tangte lo bu. Sang joi nang theklo uni lo. Lason ver asai ke nang ta chikilok ri noi he. Kaprek kaprek asai ta churi dun noi he nang ta. Pu matji. Tangka ta nangvanpi ta bom tangte lo bu. Sai kangdat ke lakh hui, chini reji. Alom so klemdun voi voi asai ke lakh pikji tema, nang arni vang tong ke klemdun pu he. Nang thek pu ta nang klemdun no mati. Nangphan nangkhangdun pu he ne. Ne arloso abang si chongdat dun voi neng pu he. Nang pinso abang le keklem neng kali ma lahai asai. Arloso pinso pelo, chongdat dun melo. Ba nangphan nang chopin khat lok un-e. Nang ta tangka do muchot asai le klemdun noi he anset pulote. Lolote ne ta ningje jokplot po ke. Long thek hita lo, minister asopo mane. Oh, aphrang me nang dothu bin lo. O arnam ni phusi no dak po ne ke. Nang do de nang ke. Kaprek aphan si dorong nang ke na. Nang si rong aje kelangdun pu ma nang si nang katpon raphit ke. Ente nang ta ning nangkedok si nangkatdun lo bu. Pu maji alam pa ore ili. Aphrang nephan nangvanveng ko ke, nehem ke building, nehem ke car sar do pu bo. Non ne nangdun-et ke thangta ave. Hem building adolo aphrang ke chikli kevang ma rubrai lo. Choklo nephan la nangpalure nangnelo. O arnam, ne si lutdetlo nangdundet nang pulo aphrang pen nanglong. Pai netum komantu lo ong hem judam pu ke. Juidam ang pai, nang exam ketok chepatangdet tha. De, dam ma. Ong hem nangdam nangnelo. Ani karwang si damtang ver tangnelo. Pi apot mati nang ne pai atum aphan langselet aret he. Anut kaprek hem kali mati, a-ong hem mati. Pajuidam ang mati. Pi apot langselet le de ke. Ili tangka chohang damlote ave upu kaita angthin kelang nuk. Bang dak ave ahut puri lok apotlo. Kedo ahut ke nangpidun bomlo mati. Te nang hem pen do-olo ma. No jaisi ke-er nangpidun lok le ta. Lam ningje hai lang ne pai ne po atum aphan si. Sarpi, la ne hem aphan nangpho pon veri. Hem nangthon un koi kede. Ne ta damde. Ante ne hem atum aphan papho pon veri. Papho pon pite. Kesung keboi ke nangchiklang, nangchiklang de. Do thek doi, avoreng avar sai lo. Anset te nang ta chepalongdun noi. Chepalong ra chesodun noi. Bang aphan pasimudun thek chotlo thangta plangple. De, soi bogri, hem nangthon un koma. Damde ne ta pilo. Koson sarbura, isupi ahem ta damde arji dingpluilo, dam nangji bo ho. Non soda kedam ilo bon sarpi mo, apor me le dam na. Nang apor kachelong ke mentulo ne. Isupo phandar dolo mati, nangtum ani damrai no. Office asai do bolata, dam un-elo. Pini ke office ave mati. Phandar, o phandar. Dak vang tha. Pilo po? Kopilo kalilo, nangni hem ta jui dam nang pulo, damde arji ding onglo. Is pai, damde neke, masi mehai ke ili damte aning thisu nang na tile. Dam selet nangnelo, nang mehai le chingki no dak ta nangni pen nangphili aphan matha tha. Nang mehai ke nang mehai lo. Kopisi laso jile pinan hai ta ning kithi suver nangne. Chu ne mehai tangka nangkehang ahut pidun thekthedet apotlo bon. Lasi kaita aning thisu tilo bonpo. Tangka nangkehang ta kave husi nanghang rong kiki ke usahai ta. Pu kalilo. Chisik le chisik o. Dam o banghini ta. Motor ang thabon tho chokche ma dam selet ong ni. Alam pa ong are rino ho, chisik le chisik amo da. Da, da, da. To, to. O, der rino. Ih, selet me o. Nalo Ronghang. O, ladak an pare rai pi yo. Nangpilo nang ke? Neli he. Oh. Dak lom pen la jo. Ba, non lom nangliphan nangtheklongle pin, kopi asai si klembomlo? O, ne he. Thang nangthelo, sai kangda loklo, non lom ke. Ante nang ke? Neli ta lapulo, han business si klembom. Kalang ako. Konat tangka pen lo ko business si klem ke? Lapulo jo, nangli ni si asabo nangbardun chong. Neli ni tangka do arokom ko. Avelo lata, ha. Ong hem si hang damlo, apharman longle do, la jordet si nai bardun. Nangli ke lapu la do ko, longle ta do, ili ni ke, neli ke lapu ta avelo. Chu, bare meke. Nang ong sar inutvet mati ko, ana longle adang ke thebol atum ke. Cherai lamun ilo ta, jor pajor deno mati ko, la neli ni apharman. Ave ti kalake. Alongle apharman si ave lake. Ik ke nangli ta, pature si, nang thandak me mulo. Ave ti ko ahok, penang, nangli ni ke lupik le ko. Lahe, Hangdun non te nang ongsar ke longle kejor putho, longle customer kachiri loklo. Hiko pajor nang ba amethang longle ke. La pulilo hang non ke apharman do mati di hang non ke nangli jorpi dia noi. Han business choklem mo nangli ta. Oh. Kalang lo ko hoklo ko-ansi ingdat detpo mati di. Lalo. Lalo. Chong, chong de neli matha la. Damthu lang de. Oh, chok neli ta hot nam na. Oh, to, to, to. Verson kaningje alam ke ahok lo la. Di son kalilo ne piso han pasik danam po la. Longle pajor ko. Pai yo phi phi tumi ba. O, ne pai tum bo jo. O, ne ik jo, ik ni tha o. Ba pai, nangtum ke ne hem ta vangve pin bo. Vang apor avedet lo ti, sai do-o ma. Lapu pote ma pai. Ante ne po ke nangdunde ma pai. Nangpo ke office asai do-o, nangdun apor ave. Nalon te mehai ke? Dak alom si do bon ik, vangpo. Pai jili, aja ta nangvanpi mo ave, he nangtum aphan nangchingtung ong si ne vangrai cho. Isi van lang ma pai, nangsopi hem kevang ke van-o nangji pupelo. Nangbang le nangkele anta ning karong ong lo neke. Sita nangkematha lo ti pai, thangta nangvanpi mo avedet si. Lipi so so damang tha. Te mehai ke pisi klem bom non lo me. Thangta klemkle lo ik, pu rong alom sai chongdat bom chobom lo puchot lo. Chupen kiripi avo reng asai ke ante klemdundedet ma. Klem me klemdun lo ti pai, chiklo jonni jonthom klemdun lo. Iya ning hang ne non ke klemthuthedet. Ut, so ne mehai ke kopisi klemthuthedet nanglang ma. Permanent kedampo mati. Ne ta toi ke toi-o lo ti ik. Sita kopi apotlo ne, aning tong kehanghedet ne pitong ne. Kangdat pen lok ke kopisi kereng unpo ma ka. Ninte nangtum aphan lok si nangkemathatha lo kaita. Ne ta thanpik lo ti pai. Kethan ta kaselet lo non ke. Napen lo sahai. Napen lo mehai nangli ke. Ne pai atum nangkehang arjulongledet ma jo. Mate nangno tong kangthong ma. Ana dunde lang ko. Choklo bang ta kelak tahai pu. Te pai jili netum ta damthu lang. Dapo. Da. Thelang mati pai. Kai le kevang kali ke lang eson kejun kangtha ho. Choklo pai, mo non phi vangbom lang le. Lipi so so, nang ke ABC porhe pamena dei. Oh, lamo. Chokdet chonam dei. Choklo mati ik, choklo. Pachona, tekang pachona. Melo. Dah nangphi than thon dona. Pi apotlo nang amehen ne pai atum kevang ho nangning thidun su ke. Kaita ne pai atum vanglo pulote aning thidun su titi therak re mana. Ning hanglo, ingkidunpo ingkidundepo. Sarpi, nang pharman alongle dolang bo. Chehang namo. Pi chohoipo ne pharman alongle ke. Ako ne pharman ke ave ta ave. Oh, sarpi kilu ta. Amethang alongle ta ave set. Pi chohoipo ante nang ke. Pini arni le la ne pharman alongle nanghang aret ke. Hang nangkoklo. Longle kejorsi business choklemmepo ne ta. Amethang chiridun ap-epo, emethang alongle si nanghang hailang. Dah pai dah. Chehang dun pulo. Sarpi kilu ta. Ono sarbura. Doctor along ta langji an ta langlaplo. Non ke kopisi chelangji lang ma. Ne sang lang damlo sarpi. I-ong hem dam nangji tho. Lake, lake. Chu pen ne nangthanlo ke. E-ong aphan ke chelang selet ri pu ne nangthanverlo ke. E-ong ke arnam. Non ke dam nangkokpo bu ante. Ne chokchedetlo sarpi. Sita non ke kopula, isopi me nangji ke. Lasi ong aphan phone call no, mo arui ke dam ong hem. Chok, ne call po ante. Oh, bang, bang, bang. Oh, to, pulang ke, choni tha. Oh, oh. Oh, nanglitum ik det rokom. Netum detpo. Ason chepong-elo pulo, amat netum banghini vang chomchom. Lapusi kemelo, cheparjang tang memulo. Andar? Nalo to jo, nang ni nam hai nang le alo jo. Ya, nang le alo ma. Ongni, lapen ongsar. La-an arni pen neli nangchinidun meka ke apot neliphan nangdiya ik tha. Non ke nelitum kesung lo. Lasi la oso apran keme si kena apot. Lasi nelitum aphan nangrap tha. To, lahai ke kedamtang an lam an kedamtang lo. Non ephrang kevangji kemesenji aphan le lahai le matha ponlo na. Lasi nangtum pini lake vang asai abang le non cheng pon thurong nang te. To, Phandar, lahai pini nang sing to. To, nangtum ta. To, ne, anam. Dah. Dah, nang ta, dah, dah. An pilong dun ta.